Ơi pang yă adon gơyut khăp. Amăng tơlơi akhan đưm mơ̆ng djŏp djuai ania kual dăp kơdư, rup riap ƀing tơdăm song kơtang gin hơtai, hmâo ană plơi pla kiăng khăp ƀu eng, pơdah pran kơtang mơ̆ng ană plơi pla găn rơgao tơlơi lông, tơlơi tơnap tap, hrưn đĭ amăng tơlơi hơdip mơda. Tơlơi akhan đưm hă anăn, dăm brôn pơrơtaih hăng klan mơ̆ng djuai ania Bahnar, amra pơră ruai glaĭ dăm brôn mơnuih prŏng glông gin hơtai, dưi taih pơkơdơ̆ng glaĭ klan hăng pơklaih hơbia, bia wơn, hiam tơpem. Mơ̆ng anŭn tơlơi hơdip kơ dua gơñu yom mơak yơh. Kiăo tui anai, rơkâo kơ ơi pang yă adon gơyut hmư̆ tơlơi akhan. Anai hơbia wơn ană ơi Rơh. Hiam bơnai biă mă, bang ah čah glai brơi kơ rưng. Amĭ ama adơi ayŏng ñu ƀu eng leng ƀơi, hơget kiăng hmâo soh. Anai sa hrơi anŭn, hơbia wơn laĭ hăng ama ñu ơi Rơh: Ơ ama ama, ta huă asơi ƀơ̆ng nanao añăm hla rơ̆k, hrăp yơh ama ah. Tơba amăng bah laih. Ră anai kâo amoaih hyu krâo akan biă noh. Ama, ih ñam brơi hơkă anet grang pioh kơ yâo akan hiam. Brơi kâo nao hrăm hăng ƀing tơdăm dra amăng plơi ta anai hyu krâo akan ama hŏ. Ih kiăng kơ phung hơkă djuai hơget mơ̆? Ih lăng lăng yơh ama ah. Thâo riu brung kač pang, riu blang klang črah. Grang lĕ grang bơnga thơ. Mơrŏ hăng tơm bri tơm rơng lăng tui anŭn. Samơ̆ ama, tơdah ih ĕp riu arăng ih djă ba mlơi hŏ. Uă gah lăm, tơdah mlơi đom lĕ lui. Yua kơ riu arăng krih ñu ƀu hiam ƀu tơnar ôh. Anŭn lah. Anai hrơi tơdơi, lơ̆m yang hrơi phrâo tơbiă mrư ƀơi tơkai čư̆ gah ngŏ, bang bơngač pơčrang lŏn tơnah. Ơi Rơh mơtuai tač teh ñu pioh lui pơ gah yŭ atur tlôn riu klŏp. Mă kơti, ao kơti, răk lui hơdôm thŭn aka ƀu buh ôh. Aka khăn tuang kưn ƀơi akŏ mơtam trŭn mơ̆ng rơñan sang ñu yơh. Nao pơ sang rung dăm bri, dăm rơng. Ơi Rơh tơña kơ hơdôm čô tơdăm dŏ ƀơi tring sang rung anŭn: Ơ mon, ơ ƀing tơdăm bri dăm rơng. Gih sĭ mơ̆n hơkă anet, riu brung kač pang, riu blang klang črah gih? Ơ, hmâo mơ̆n ơi ah. Pơ riu pơ anai, pô riu ñu pơ anai mơ̆n. Dua čô pô gơñu nao hmua laih, samơ̆ huăi ôh lah, gơñu pơtă kơ mơi laih. Anŭn, tơdah anŭn anŭn, ih mă brơi kâo ĕp lăng wă. Ih đĭ rai pơ sang wă, mŭt ruah mơ̆ wă wa ah. Laih anŭn ơi Rơh đĭ nao pơ tring mŭt amăng sang rung. Mă trŭn yơh riu arăng tơƀăk lui ƀơi pơnăng. Ñu mă mlơi ñu djă ba lông sut, lông uă gah lăm. Mlơi dŏ đom, ñip ñap, ñu lui hĭ. Tơl riu hơkă pơpă ƀu đom dơ̆ng tah kah ñu mơ̆ng mă. Samơ̆ ñu laĭ: Ơ adơi ah, ană dra kâo anai lĕ brơi djă ba mlơi lông sut uă lăng. Tơdah đom lĕ mlơi anŭn ñu lui. Tơdah huăi đom kah, hiam kah ñu mơ̆ng mă. Hiư̆m kâo mơ̆ng laĭ hăng tơdăm bri tơdăm rơng anai bơ̆n? Dua čô pô riu laĭ: Huăi ôh ơi ah, wa ah, ih pơngŏt ôh, tơdah djơ̆ lĕ ih mă, ƀu klă lĕ lui wă. Anai ơi Rơh trŭn mơ̆ng rơñan sang rung dăm bri dăm rơng. Ñu nao pơ sang rung dăm brôn dơ̆ng. Lơ̆m phrâo truh, ñu tơña kơ ƀing muai dŏ ber ƀơi anăp bah amăng: Ơ ană mon kâo hơi, dăm brôn dŏ amăng sang mơ̆n? Ơ ơ, ñu ƀu hmâo pơ sang ôh wa ah. Hiư̆m lĕ, dăm brôn mơñam hơkă mơ̆n? Ơ ơi ah, dăm brôn ƀu juăt mơñam hơkă ôh. Kơnơ̆ng kơ ƀing dăm dong juăt mơñam. Samơ̆ hiam hă ƀu hiam gơmơi ƀu thâo ôh. Anai ñu đĭ nao ĕp lăng dơ̆ng dua klâo boh riu ƀing sang ƀơi sang rung dăm dong. Lăng hơkă pơpă leng kơ hiam soh, pơkơnar soh đôč. Anai ñu mă mlơi. Ñu uă nao lăng lơlong ƀu đom ôh. Ñu mă sa boh, ñu blơi ba glaĭ pơ sang. Hơbia bơ̆n ană dra ñu hơ̆k mơak biă mă yơh, ƀuh riu hơkă phrâo, hmâo rơi hiam, djơ̆ hăng pran jua ñu kiăng. Truh kơ bơyan bơnga bling blang, bơnga blang čuh. Čim brĭm ŏk ơr hrip ia bơnga. Mông anŭn mơ̆n bơyan phang laih ƀing tơdăm dra pơjak hyu nao pơ hang ia krong, ia čroh hnoh, mơnuih rơgơi. Anai sa hrơi anŭn, ƀing tơdăm dra amăng plơi pơjak hyu sa ia pĕ añăm krao akan pơ ia čroh hnoh. Tơdăm Pri tơdăm Rơng hăng Bia Wơn ăt nao hrŏm mơ̆n. Gơñu bư̆ hnoh ia giăm plơi gơñu. Truh či klăm, ia thu dŏ mông tơŭt. Abih bang ană plơi pla trŭn nao mă akan yơh. Đơđa mă akan tơl bă hơkă bă rêu, dua klâo hơkă rêu akan. Hrơi anŭn tơdăm Brôn ngă giŏng laih bruă pơhmua ñu. Nač nao ĕp lăng arăng mă akan, ñu jak bơ̆n tơdăm Wơn, tơdăm Dong, nao bư̆ ia sai mă akan mơ̆n. Truh pơ ia krong gơñu dŏ glaĭ. Hlâo kơ bư̆ ia lĕ tơdăm Brôn iâu yang iâu laĭ: Čơ yang, yang du, yang dai, yang ia, yang čư̆, yang čroh hnoh, djru brơi gơmơi bư̆ ia mă akan, huăk reng theng bư plư akan. Truh blan tơƀang či truh, bơyan tơjŭ hmua plal drai pơdjai trong hăng. Ƀing gơmơi ƀu hmâo mông pơdơi pơdă dơ̆ng tah, mông anai yơh kiăng mă akan hơdang. Anai tơdăm Brôn iâu laĭ ngă yang giŏng. Gơñu hlŏng trŭn bư̆ ia yơh. Ƀiă kơ anŭn ia thu dŏ mă mông tơŭt, gơñu sai mă akan bă rêu, bă hơbai, bă kă. Truh kơ adai hmư̆ čim mơmŏt pơjak glaĭ yơh gơñu. Abih bang mơnuih mơnam amăng plơi pla bơ̆n Hbia Wơn ăt či glaĭ mơ̆n ƀu ƀrĭ mơtam. Giŏng pơpha akan, pơpha reng, pha dang, rao hĭ grang, rao hĭ rơi, rêu hơkă, rơgoh pơglaĭ yơh đa. Kơnơ̆ng kơ dŭm čô dŏ glaĭ tơguan Hbia Wơn, dŏ rao hĭ tơkai blač tơngan ñu hlâo. Anŭn kah mơ̆ng glaĭ hrŏm abih bang. Samơ̆ ƀu bưng ôh, kiah kơ yŏng tơkai đĭ pơ hang, sa ƀĕ tơkai aka yŏng ôh, tơlan tŭng hlŏng hruă hơdui mă čoh ƀơ̆ng yơh tơkai Hbia Wơn. Anai Hbia Wơn yŏng lăng tơkai ding, ding, ding. Ƀu anăm, ƀu hmâo gơnam hơget ôh, či wưč ĕp lăng. Ñu mưn hrup hăng arăng hruă glaĭ tơkai ñu ƀơi boh pơtâo. Lăng trŭn mlek ƀơih. Tơlan tŭng lah, prŏng đưt meh sang, ñu ur hrek mơtam. Ơ bơ̆n, ơ bơ̆n djai yơh kâo anai. Ơ amĭ, ơ ama, rai pơklaih brơi kâo đa wơ̆. Kâo anai djai amăng čư̆ ă čoh ƀơ̆ng, djai amăng tŏng wing bia lun mă, huă asơi amăng glai rơmung rơmah djroh sa hek ƀơ̆ng yơh kâo anai. Ană plơi pla tơña: Hơi, hmâo tơlơi hơget hă Hbia Wơn? Ơ lah gih rai lăng wơ̆, tơlan tŭng lun ƀơ̆ng čơđeng tơkai kâo laih anai. Anai ană plơi pla ñăp đuaĭ trŭn nao lăng. Lăng ƀuh biă mơ̆n tơlan tŭng mơta blŏn đơr hmông čing. Dŏ lun čơđeng tơkai Hbia Wơn. Abih bang ƀing tơdăm khĭn hơtai song kơtang prŏng tih pha bra păl nao djru pơklaih brơi kơ Hbia Wơn ăt ƀu anăm lơi. Tuč rơnuč, tơdăm Pri nao, ană plơi pla rơkâo kơ tơdăm Pri djru brơi Hbia Wơn. Ơ tơdăm Pri hơi, djru bĕ Hbia Wơn gơ̆ anŭn. Mông mơak ngui ngor ƀơ̆ng mơñum pơdjơ̆ pơsao nao rai tŭ mơ̆n, samơ̆ mông anai nao dŏ lăng đôč hă, nao djru bĕ. Hbia Wơn laĭ: Ơ lah, hlơi djru kâo, mah pô anŭn ană drit drai, ƀun rin hin tơnap tŭ mơ̆n. Kâo amra duh 30 ring čing, klâo boh čeh tŭk, čeh tang, čeh ba. Tơdah ƀu kiăng ôh gơnam kâo duh, dŏ kâo anai Hbia Wơn ngă bơnai ñu tŭ mơ̆n. Bơ tơdăm Brôn, mông anŭn lĕ ƀu ƀuh ôh ñu. Tơdăm Brôn, kơnơ̆ng kơ ƀing anŭn đôč dŏ. Anai Hbia Wơn laĭ: Tơdah tơdăm Brôn dŏ pơ anai, ñu ăt rai djru kâo mơ̆n anai. Tơguan hŏ gơmơi glaĭ mă khiăl đao ƀơi, mă hrŏ tơpăk gơmơi rai djru ih. Anai ƀing tơdăm Pri đuaĭ glaĭ đĭ seh mă khiăl mă đao pơ sang rung. Ba nao trŭn nao blah tơlan tŭng. Tơlan tŭng pŭ pua pruih ia. Tơdăm Pri djơ̆ huĭ tơtư̆ drơi jăn lui soh đôč. Ơ Hbia Wơn hơi, kâo lui soh đôč yơh ƀu anăm djru ih ôh anai. Tơdah pơblah hăng ană mơnuih kâo lông lăng pran jua tơdruă kâo gir mơ̆n. Anai hăng tơlan tŭng yang kâo ƀu anăm ôh lah. Ƀiă kơ anŭn hmư̆ yơh tơnai seh brô̆ plŭt ƀuh mơtam. Seh tơdăm Brôn gruh truh mơtam yơh. Tơdăm Brôn kơdâo trŭn mơ̆ng rŏng seh. Čưng juă kŏ tơlan tŭng. Mă đao hmăt koh prŭt. Tơlan tŭng tơpư̆ tling tlưng. Ĕk lui yơh tơkai Hbia Wơn. Anai dưi pơklaih brơi Hbia Wơn. Samơ̆ dăm Brôn ăt ƀu pơdơi ôh. Ñu koh lu črăn tơlan tông anŭn. Tơlan tơpư̆ lăng pŭk ia tơl tơdlăk đĭ ia hlŏng črač truh pơ adai rơngit. Amăng bah ñu ur kơtang tit kah hăng jua grŏm jua kơmlă. Giŏng anŭn dăm Brôn hơtăp tlŏ djơ̆ hơtai boh ñu. Anŭn kah tơlan tông hlŏng djai guang kơ ñu. Anai giŏng pơdjai hĭ tơlan tông, dăm Brôn pơmĭn či đĭ nao pơ hang kiăng kơdăt đĭ pơ rŏng seh glaĭ kơ ñu. Samơ̆ Hbia Wơn đuaĭ nao kuar mă ñu ƀuăn, dŏ kơ ñu tơl tha tơl djai đuaĭ. Dăm Brôn ƀuh ia mơta Hbia Wơn hia jruh trŭn rô pơprĭ ƀơi dŏ gah meng. Pap mơ̆n, anŭn tŭ ư hĭ hăng tơlơi ƀuăn mơ̆ng Hbia Wơn. Tơm anŭn yơh gơñu glaĭ pơ sang, amĭ ama dŏ pơnah, phung wang ñang kar, prăp lui gơnam pơkol pơkă ngă yang pơdŏ rơkơi bơnai ung mô̆ phrâo. Jak iâu ană plơi pla nao ngui hrŏm ƀơ̆ng huă tơnă asơi pai añăm, čuh un bui rơmôk pao, dik dak mơñum tơpai asơi pơdŏ rơkơi bơnai prŏng biă mă. Ik kơ jua čing, ing kơ jua hơgơr. Iŏk iŏr kơ bơyan phang hơjan lĕ rah. Kan amăng ia prah boh, mơnuih mơnam truh kơ hrơi čoh bruă ngă hmua pla pơdai pơdjai pơdrŏng hăng. Sang anŏ hiuk hiak mơak mơai amăng plơi pla.